чоннуң бо хүнде болза дылы, боттарының чуртунуң сайзырап турары, эртем-билигниң сайзырап турары бир дугаарында боттарынче көрнүп орган болуп турар бис. Чүге дээрге оларың 95 чылда чорупкан, кажан СССР дүжүп каан соонда, ол улустарга боттарының чонун быжыглаар иштики туруш херек апарган. Ынчангаштың ол улустар болза аар айыы деп боттарының эрги чаңчылдарынга даянып алгаштың, чаа чүдүлге чогаадып тургускаштың, ооң ачызында чуртунга, чонунга, дылынга ынакшылды оттуруп шыдапканнар. Ооң соонда дыка хөй орустаар турган якут чон бодунуң төрээн дылынче көрнүп келгештиң, ажы-төлүн боттарының төрээн дылынга өөредип, ону хоойлу кырынга быжыглап, дыка хөй шуут ам бо Якутияда болза, бодаарымга, бо бүдүн Россияда именно якут дыл обязательно, шуут яал өөренир ужурлуг деп ындыг хоойлу ышкаш чыпкан. Ынчангаш ооң ачызында чоруур экижий берген. Бистер бо хүнде болза чуртувус, чонувус, дылывыс ыдык деп минниг чүвевистен шыдавайн турар чүвевис ында болуп турар. Бистиң чүдүлгевис дээрге биске өскээртен келген чүдүлге болуп турар. А улустарда болза боттарының төрээн чүдүлгези болуп турар якут чонда. Ам якуттар дораан база билип болбаан, элээн хөй чылдар эрткен соонда олар билип каан. А бистиңги болза чурт дүже бээрге-ле, дораан-на силерниң эрги чүдүлгеңер дээштиң Тибет ламаизмни кииртиптерге-ле, ооң аайы-биле бистер ам бо 30 чыл иштинде чоруп барганывыс ол чүве. Боттарының эрги православие турган-даа болза, үндезин черле эрги чаңчылдары шүлек күштүг турган. Бистиң болза Совет Эвилелиниң үезинде болза, бистер болза, ада-өгбелер болза, эртен шайын хайындыргаштың, үнгештиң, дээр адам, чер ием, ада-өгбелерим деп өргүп чорааны гой. Ол үеде күштүг турган. Ооң соонда ол чүвени солуп, орнун арта Тибет ламаизм бээрге, ам ынчан хамык чүве өскерлип берген болуп тур. Православ чүдүлге черле турган гой улустарга. Ынчалза-даа ону мен көөрүмге, ол православ чүдүлгени чазак деңнелинге деткип, шуут силерниң чүдүлгеңер дээш чонга сыгаваан болуп турар. А бисте болза Тибет ламаизм силерниң чүдүлгеңер дээштиң чазак деңнелинге чонче шуут киир сыгапкан болуп турар. Ынчангаш ол болуп турар. Ынчангаштың якут чон ол чазаа боттарының оруун тып, боттарының үндезин чаңчылдарынче көрнүп алгаштың, чонун тыртып, демнештирип шыдапкан. Мен болза ынча деп билип тур мен.